Mga kaunggoy, tala mga ligon na sad ta og liyong. Tala na unsa pay dugayon. Let's go. Og dinhi mga kaunggoy, among gipaon na among duha ka kauban. Kay suwito man na sila tanan ug asa ang dalan. Tan-awa mga kaunggoy, masaksihan ninyo og unsa ka kusog ang ilang mga motor nga big bike, kusog pa kaayo. Aw, kusog pas unggoy nga nidagan oy. What's up mga kaunggoy? Hapit na gyud ta maabot. Pasensya lang gyud sa maong video nga nag-uyog-uyog kay lubak-lubakon jud kaayo ang dalan. Busa kita maabot sa maong lugar nga gitawag nila og Kibuloy Falls. Masaksihan pa jud nato ang mga nindot kaayo nga lugar nila, guys. Sama sa atong makit-an karon inigabot na sa unahan. Tan-awa unsa kanindot, guys. Masaksihan na gyud ninyo, guys, ang maong yuta sa akong lolo, guys. Og dinhi mga kaunggoy, naabot na gyud mi human sa pagbiyahe namo og 5 ka oras. Amo rang gibilin na among mga big bike, guys, kay dili man jud masulod. Ana sila, dili daw pwede pasudlan din og mga big bike kay basin makamata daw mga unggoy. Og di ara, naabot na gyud ta sa maong lugar. Masaksihan na gyud ninyo og unsa kanindot ning maong lugar. Tan-awa, guys, pertikablo ang tubig. Niingon ako mga kauban mga kaunggoys, bisan daw og wala giulan ning dapita, bisag 1 year nga wala ga ulan dinhi, guys. Tan-awa ninyo, makita gyapon nga blue gyapon ang tubig. Tin-aw gyapon kayo ug limpyo pag yun. Grabe ba oy, bas oy. Dinhi, excited na gyud kayo sila kay ninaog naman. Excited maligo kay 1 year pod walay ligo. Bugo. Di ara among falls mga kaunggoy. Taas kaayo na, mura na og lobby. Bun-i. Tan-awa ninyo mga kaunggoy ug unsa jud katin-aw among tubig dinhi, blue kaayo. Ug dinhi nangatawa ra gud sila kay nasaksihan na gyud nila og unsa kanindot ning maong lugara. Grabe gyud kanindot mga kaunggoy oy. Wala na gyud sama kanindot ani maong lugara. Pakapinan pa gyud og lansones nga perting asluma. Giatay gyud ning lugara oy. Pero nindot gihapon kaayo mga kaunggoy oy, sama nako. Ni-dive kunuhay pero nag-una ang nawong. Pero kining isa ka unggoy enjoy kayo sa pagligo oy. Tan-awa ninyong ning duha ka unggoy ron, guys gipangtugnaw na. Wala na jud kagwanta. Nikawas na gyud ning isa. Grabe jud daw katugnaw ning maong lugara, dili magwanta. Tan-awa among kauban mga kaunggoy. Gisulit gyud niya pag-ayo Kausa ra man daw siya makaligo sa usa ka bulan mga kaunggoy. Maong yan na yung gisulit oy. Lipay gyud kay dari ang unggoy atay kayo. Paghuman na mog pangaligo mga kaunggoy, nangulit na dayon mi. Maoro to tanan, guys. Bye-bye.